Ой, тайзанһаа һуун гэһэмни, баран тэрэ морин хууршанай нюурынь борлошоод байгаа. Баһал психологическая травма. Ой. Орой дээрэ кормишен. Ого, ого, тасасаа. Всегда был моей мечтой. Орой кто не ходил на «Сэсэг» концерт, сразу палевно было. Это шутки из того концерта. А? Тиигээд Буряад театр дээрэ би 13 жэл, ну, там түрэхэтэй, юутэй, ну, чуть поменьше нам даа. Тиигээд бидэнэй, да, залуу ерээд, залуу студентка һая ерээд, дүүрээд ерэхэдэ, би принцесса наадаагүйб. Представляете? Вообще би ни разу принцесса наадажа үзөөгүйб. Потому что һая залуу ерэһэн актриса сразу принцесса наададаг, да. Ой, моя принцесса, Золушка, туда-сюда. А би вообще ни разу наадаагүйб. Багшамни нэгэ дахин хэлээ: «Ши, Лосона, өөрынгөө нюдэ харагша, а? Какая ты принцесса?» А что? Яагаа юм минии нюдэн? Иимэ принцесса байдаггүй юм аа. Тиигээд бидэнэй, может быть, нээрээ тиимэ юм. Но бидэнэй гурбан хүүгэдтэй байгаад, ухаангүй бүлинэдэг, но би маадаар хаража шададаг. Тиигээд Буряад театрта элдэб юм болодог байгаа. Тайзан дээрэ гараад байхадашни нэгэтэ Сагаалганда тоглолто болодог гээшэбди. Тиигээд Сагаалганай тоглолтодо олон гэгшын номернуудые бэлдэхэ гээшэ, дүүрэн номернууд. Тиигээд бэедээ багтажа ядаад, мянган номернууд гэдэг. Тэрэнэйнгээ дунда хубсаһа элхэжэ, хубсаһа элхэжэ, хубсаһа элхэжэ, бүхы ажалшни, а? Тиигээд нэгэтэ, значит, би Бурдрамай тайзан дээрэ. Хэды номертэй байгаа, тиигээд нэгэ Good Girl гэжэ хаанахиб нэгэ Америкын дуу дуулаа гээшэ, аа, тэрэ үедэ всё хорошо же было, а? Тиигээд тэрэ дуу дуулаад, а тэрэшни түргэн хубсаһа элхэжэ, гүйжэ ошоод, платье үмдөөд, корсет натянули, тиигээд эндэ шишка суглуулаад байгаа, аа? Тиигээд шишка дээрэ иимэ үһэтэй краб иигээд углаад, всё, вышел на сцену. Тиигээд гүйжэ гараад лэ, «I am a good girl» гээд дуулажа байна, дуулажа байна. Тиигээд иигээд поворот хээд лэ, иигээд эрьелдэжэ хэхэдэм, что-то не так же я. Что произошло, юун болошооб даа, юун болошооб даа гэжэ. Тиигээд гайхана байхам, хараа. Һүүдэрээ харашааб, аа? Һүүдэрээ харан гэһэмни, аа? Иимэ госхогор тархи дээрэ гожогор шишка, и всё. Үһэмни гэжэ. Тиигээд лэ «I am a good girl» гэжэ первый ряд дээрэ харана, вдруг нэгэнэй тархи дээрэ уншаа. «I am a good girl». Нет, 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 где мой парик, чёрт возьми. Надо хүшхын саана, может быть, «I am good». Нет, нет, нет. Харан гэһэмни, тэрэ даа, Светэ хажууда. Унтажа миисгэй. «I am a good girl» гэжэ тэрэнээ абаад, это всё, үгы болоо. Үшөө нэгэ дахин, значит, а? «Улейские девушки» наадажа байна. Бидэнэй эжы болоод наададаг байгаа, «Улейские девушки». Тиигээд тэрэ үдэр мүнгэн бэлэгээ зүүгээд гарааб. Тиигээд халта ехэшэг болоһон байгаа. Тиигээд ербээ хашхаран гэһэмни, мүнгэн бэлэгни улетел в зал. Тиигээд харахадамни, дулаан жаргалтай хоёрдохи ряд дээрэ нэгэ эрэ хүн тэрэ бэлэгынь барижа һуужа байна. Тиигээд һанана нэгэ, ямар гоё зүжэг гээшэб, мүнгэн бэлэгүүдые тараажа байһан. Үгы даа, наашань. А? А? Үгы, наашань бэлэгынь гэнэ. А, тиигээд намда үгы, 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 давай сюда, мне надо саашань зүгөө наадаха юм, ё. Тиигээд бэлэгээ абаад, тиигээд һамганиинь ехэ хэжэгтэйгээр хараа. Тиигээд театрта нюураа алдажа болохогүй, юуншье боложо байгаа һаань, нюураа алдажа болохогүй. Вот как будто так и надо, надо шуу байха. Тиигээд сэхынь хэлэбэл, би энээхэн сценари бэшэжэ байхадаа, Буряад театрай тайзан дээрэ табиха гэжэ бодолтой байгаа. Тэндэ хоёр тайзан бии, томо тайзан бии, тиигээд бага тайзан бии, да? Тиигээд бага тайзан дээрэ нэгэ скромно 100 хүнүүдые суглуулаад, сценариин уже бэшээд байгаа. Тиигээд нэгэтэ үглөөгүүр, значит, муухай жаргалтай ажалда ошоходомни, хүшэрэй саана намда нэгэ хүн хэлэбэ: «Ши саашаа хүдэлхэгүй шэнги?» Юундэ хүдэлхэгүй юм бэ? Ну, здрасте. Театр ерээд хүдэлжэ ябана ха юм би. Мүнөө контрактшни дууһажа байна гээ. Тиихэдэнь бидэнэй тэрэ дүрбэдэхи этаж дээрэ байдаг бурхадуудта ашуулба, ха? А тиимэ, контрактшни дүүрээ, фокус-покус, тру-ля-ля. Парам-пам-пам. Хю! Баяртай. Тиигээд һананаб, видимо, буряад театр соо, значит, нам шэнги, ха? Уһан буряад хэлэтэй. Санкт-Петербург театральна академиин улаан дипломтой. Роддом руу гүйдөөрөө ошоод ерэдэг, ха? Актрисанууд, видимо, дэн олон болошоо. Тиимэһээ бидэ мүнөөдэр тэрэ Үдын хойто эрьедэ бэшэ, бидэ урда эрьедэ суглараад байнабди. Өөрөө нээрээ нам дээрэ можно было зарабатывать, зарабатывать нээрээ. Продавать, продавать. Куда продал, сюда продал, да? Тиигээд вообще, һая намда нэгэ һалбан хонгодоод хэлэнэ, ха? Сайн байна. Та хүтэлэгшэ болодог гүт, ведущий? Но болодог юм, би ведущий болодог юм. Бүхы мероприятие хөөрөө, наверное. Хэнэй мероприятие хэһэн бэ эндэ? Адвата шиттэ, тиимэ зонууд байна гү? А чё так скромно аплодируют, как будто я плохо говорю? Зэ, тиигээд һурана. Та ведущий болодог гүт, болодог. Тэрэ үдэр сүлөөтэй гү, үгы, сүлөөгүй гэнэ. Тиихэдэмни: «А, извините, я вас узнала. А, да? Вы же бывшая актриса». А, думаю, ничего себе. Значит, бывшая актриса. Ямар бывший муухай үгэ юм, а, бывший. Хэрэглэгдэһэн юм шэнги, а? Испорченный, срок годности үнгэрөө, всё. Не надо, говорит. Тиигээд бывшая актриса гэхэдэ, би Бурдрамһаа гарахада би буряад хэлээ марташоо болоно гү? Или Бурдрамһаа гарахада 42 бэшэ, 54-дэхи размер болошоо гү? Или Бурдрамһаа гарахада тэрэ Золушка шэнги, ха? Каретамнай тыква болоо, значит, моридууднай крыса болоо, тиигээд дүүрээ, да? Тиигээд вообще, минии һанахада, бывший уже, вот бывший инспектор ГАИ бы, да? Вот фрилансер гаишнигуудые уулзаа гүт, үгы гү? Би тоже уулзаагүй. Хотя почему бы нет, да? Вот һанаад үзыт даа, значит, ага. Дорогой, түлөөнэй дууһажа байна. Сейчас, дорогой, сейчас. Форма үмдөөд, одоо гараад, тэрэ гараад. Документики ваши. Ямар ехэ түлөө абаад ябанабши. Поселение Солнечный, 12 половин отгрузите. Оо, Захааминай һамар ямар ехэ юм, хахадынь отгрузите. Оо, окинский нефрит, хахадынь отгрузите. Оо, джидинский самокрутка, вечером позвоните. Оо. Ай, говорит, ну, тиимэ юумэ үгы юм, да? Үгы, а вот бывший актрисанууд байдаг. А вот бывший байдаг ши, тиигээд амиды юм байгаа яажа. Тиигээд үшөө фрилансер актрисанууд байна юм, а? Вот фрилансер, би фрилансер актриса. На фрилансе я. Тиигээд вообще, буряадууд бидэ, вот мүнөөдэр таанадтай суглуулаад эндэ байхада, би нээрээ үнэн зүрхэнһөө жаргажа байнаб, а? Ну, буряад, да. Нээрээ. Арай, без шуток. Потому что, ну, буряадаар иигээд хөөрэлдэжэ байхада гоё гээшэ, тэ, а? Сэдьхэлдэ дүтэ. Тиимэ бэшэ гү? Тэ, буряадаар хөөрэлдэжэ байхада сэдьхэлдэ дүтэ. Вот тиигээд би энээниие ехэ гайхадаг. Вот 10 буряадуудай, допустим, һанаа, гурбаниинь буряад хэлэгүй. Да? Яахаб, түүхэ тиимэ байгаа, а? Түүхэ. Бидэ түүхэдэ нэгэ баһа мясорубкада болоһон арад зон ха юм бидэ. Тиигээд гурбан хүн буряад хэлэгүй. Тиигээд нэгэ буряадта уһан мэрхэ буряад хүн байна, ха? Тиигээд нэгэ харюу дуугаржа нэгэ, алнабши гээшэшни, буряадаар мэдэхэгүй нэгэ буряад ерээд, ха, гүйжэ ерээд хэлэхэ. Надеть одежду, одеть надежду. Не торты, а торты. Өөрөө ши, би, нету. Мэдэхэгүй. Тэрэ жэгтэй. Тиигээд бэе бэеэ заһаха гээшэшни, ну, харин армянгуудые хараад үгы, а? Ямар молодцы, а? Иигээд шагнагты даа. Вот шашлык сочный гэхэдэ, ну, невкусно звучит, да? А сочный шашлык гэхэдэ ямар гоёор звучит, а? Өөрөө сразу шашлыгаа үнэр гуташана, а? Тиигээд, допустим, позы домашний гэхэдэ, а? Или амтатай шүрүүтэй бууза. Ну, есть разница, да? Тиимэ гү? Тиимэ һаа би сэдьхэлдээ дүтэ зонуудтай би буряадаар хөөрэлдэдэг. Өөрөө сразу буряадаар хөөрэлдэдэг. Шууд прям буряадаар. Тиигээд энэ буряадаар хөөрэлдэхэдэ сэдьхэлдээ дүтэ ха юм даа, зохид. Тиигээд би иимэ нэгэ танигдаагүй хүнтэй, иигээд яагаад буряадаар мэдэдэг гэжэ ойлгохо гэжэ иимэ нэгэ разведка хэжэ, а? Түрүүшээр нэгэ үгэ оруулхаш. Ой, с вами очень приятно танилсахада. Ну, тиигээд, яагаад ойлгожо байгаа шаб. О, вы у нас ханти болоно даа? 10 минута болоод байхада уһан буряад болохотош. Хахад саг болоод байхада түрэл танилнууд болоод байдагшаш, а? А нэгэ саг болоходо заал һаа нэгэ түрэл болоод байдагшаш, а? Тиимэ ха юм бидэ буряадууд. Тоонто нютаг дуулашахамнай үсэг. Привет, это «Баран на крови», город Улан-Удэ, стендап Салмы Протасовой. Бурятский язык. Но олдоо почти хуб. Теэд хаанашье иигээд буряад хэлэмнай хүгжэжэл байдаг юм даа, тиимэш гү? Теэд буряад хэлэндэ нэгэл юумэн дутуу байна. Матершинных слов нет, чёрт. Тиимэ һаа нэгэ хүниие хайшан даа нэгэ добун саана ороод, нюдэндэ харагдаха бэшэ, тэрэ эльгээхэ һанаа гээд, ород хэлэн дээрэ хэлэдэг юм. Извините, конечно, я с вами абсолютно не хочу дальше вести диалог. Гэхэдэшни ойлгохогүй. Тиихэдэ «пошёл на!» гэхэдэшни сразу ойлгошоо гэдэг, а? Вы чё, все сидите, бэлдээ. Я не с вами откровенна. Тиигээд мүнөө сейчас хэлэхэ, саашань хэлэхэ гү, а? Стендап гээшэтнай достаточно острый жанр, а? Ну, бүри остренький, нет уже. Тиигээд Шэнэхээнэй буряадууд, бидэнэй өөрөө Шэнэхээнэй хүн бидэ, а? Шэнэхээндэ үндыһэн, томо болоһон, тиигээд 6-тайдаа наашаа зөөжэ ерээд байжа ябадаг. Тиигээд Шэнэхээнэй буряадууд юугээрээ гайхалтай бэ гэхэдэ, ну, хилэ хаагдашахада, хахадынь дэмдүүлээ, зөөдэлөөр ябажа байһан зоноо урагша хойшоо хуу таһараа, эндэһээ Агаһаа олон зонууд ошоо, баһа холын зонууд ошоһон зонууд олон байха. Ганса Агынхид бэшэ. Вообще, элдэбын зонууд тиишээ ошоһон, зөөжэ ошоһон, холоһоо ошоһон, тиигээд олон тиимэ буряадууд, конечно. Тиигээд мүнөө арбаад мянга зон байдаг тэндэ. Тиигээд тэдэншни ганса хубсаһа, тиихэдэ ёһо заншал бэшэ, үшөө ородой блин агаад ябашоо шэнги. Ё-моё. Но тиимэ нэгэ һонин һонин үгэнүүдые нагасажа хэлэдэг юм аа, би гайхаад, юу гэжэ бэ? Хээ, ороод үхэ. Юун гэжэ ябадаг даа. Һүүлдэ дүшэ шахаад мэдэнгэм, пээ, ямар үгэ байгаашье тэрэмнай. Тиигээд мүнөө хэлэжэ һаам, хахад залуу бодоод ябашаха, наверное. Тиимэ, кому интересно, болдо ерээд, би танда шэхэндэтнай шэбэжэ уншанаб, переводын, а? Тиигээд Шэнэхээнэй буряадууд тэрэ талаараа һонин зонууд. Хэрбээ Шэнэхээн ошохо һанаа һаа, хамагай ехэ бэлэгтнай, а? Павлопосадские платки. Хохломские, значит, росписи, гжель гэхэ мэтэнүүд. Тиимэ. Это удивительно. Тэрээндэ элдэб дуратай. Буряад гоё арһан дэгэлээ үмдөөд, дээрэнь павлопосадский платок зүүгээд байха юм. Тиигээд би хатуу тэрэниие гайхаад, тиимэшье гоё бэшэ. Эгэшэнэрнь ерээдүй, абжаанарнь ерээдүй, орой тэрэ павлопосадские платки магазин ошоё гээд, тэндэ ошоод, булаадуудые абаад, нэгэтэ би хараа, нээрээ. Тэрэтнай одоол хоёр культура ниилэһэн болоно. Ёһотой буряад дэгэл, гутал гээд, тиигээд харин толгойнь павлопосадские платки. Это мистер Союз. Ага, минии анха тэрэ тон зүб. Тэрэ павлопосадские платки. Тиигээд тэрэшни баһа жэгтэй гээшэ. Харин бидэнэй нютагаа ошоходоо нэгэ баахан эшэдэг юм, а? Тиигээд стол дээрэ һуугаад хөөрэлдэжэ ябатаршни, иигээд хөөрэлдэхэ, нэгэниинь хэлэхэ: «Оо, мүнөө жэл арай адуумнай 500 болоо ха, 500 толгой». Тиигээд нүгөөдэшни: «Оо, нээрээ би нэгэ 1000-аад үхэр һаа болоод байна». Тиигээд нүгөөдэшни: «Бидэнэй 2000 хонио нэгэ 1000 болохо байгаа лэ даа», — гэхэдэнь, бидэнэй: «Би гурбан хөөсхөтэй. Нэгэ нохойтой». Тиимэ, манай адуу мал тиигээд дүүрээ. Харин нэгэ ород хүгшэн хүхихэ байгаа, наверное, минии түлөө, аяа, гурбан хөөсхөтэй, 10 болоо гэжэ һанаха байгаа, наверное. Тиигээд тэрэшни һаа үшөө хэлэхэ: «Мүнөө жэл ондоо, оо, яһала үбһэ абаабди, 1000 тюк үбһэ абаабди», — гэхэ. Тиихэдэнь би үдэртөө гурба дахин хөөсхэнгээ туалет соо хэдэг. Тиигээд ондоо хэхэ юумэн үгы. Тиигээд эндэ һаа иигээд адуу малшад һаа иигээд средний класс гэжэ һанадаг, тии, а тэндэшни, оо, адуу малтай зоншни тэндэшни орой лэ высшая каста людей юм ааб даа. Вообще адуушанууд гээшэшни орой өөһэдынгөө депутат шэнгеэр һанадаг, а? Эндэмнай нэгэ адуушанууд чабан гэхэ, һонин үгэ гээшэ даа. Чабан, чабан. А тэндэшни бидэ адуушан зон гэдэг, а? Тэрэ һүр һүлдэ алдаагүй юм, яагаа, би тэрээндэ баһа, ну, шүтэ гайхадаг, ямар ондоогоор өөрыгөө бодоно гээшэб гэжэ. Тиигээд хаанашье гэхэдэ эрэшүүл, буряад эрэшүүлдэ альгаа ташаябди, зэ гү? Давайте поаплодируем. Хаанашье гэхэдэ буряад эрэшүүлэй һайн юм гү даа. Манай буряад эрэшүүл зосоогоо сэхэ соогоо эмээлтэй мори багтаагаад ябажа шадаха. Тиимэ бэшэ гү? Бүхы юумэ шэнгээгээд ябажа шададаг. Шангаар, шангаар, давайте поаплодируем. Абанартаа, нүхэрнүүдтээ, хүбүүнүүдтээ гээд, а? Шанга зонууд, даруу, урагшаа һанаатай, тиимэ сухалдажа, бушагналжа байхагүй, а? Гэбэшье нэгэл дутуутай, арай неромантичный юм. Тиигээд сторис соогоо би таанарта нэгэ гоё шэнэ бэлэгээ гээд һайрхажа байгаа һэм, нүхэрэймни бэлэглэһэн, а? Имейте в виду, тэрэтнай һайн ябуулга бии хэб, тиигээд бэлэг олооб, а? Тиигээд угаа сторис соо басагадуудые хараад: «Ой, шам тэрэ харыш, тэрэ тэрээндэ бэлэглээ, нэгэшье намда үгэгүйш, тэрэтнай хуу тиимэ». Хуу һалгадуудынь түрүүшээр һануулдаг. Это нормальное явление. Тиигээд буряад эрэшүүлые иигээд һанаад үзыт даа, а? Иигээд лэ сторис юухэн соо хараад лэ, тэрэ ородуудые хараад, али западна зонуудые хараад лэ, тэдэшье юу сэсэг юухэ баряа ябаа юм ааб даа. А буряад эрэшүүлдэ һанаад үзыт даа, а? Проблемын гэжэ, а? Өөрын толгойн тархиин үбэлгөө ехэ, а, проблема. Одоо һанаад үзыт даа, хүйтэрбэ, а? Колёса һэлгэхэ хэрэгтэй даа. Хүйтэрбэ, мүнөөхи тэрэ түлөө суглуулха хэрэгтэй, а? Тиихэдэ үбэл саһаа сэбэрлэхэ хэрэгтэй. Тэрэнэй хажуугаар өөрынш ажал ябажа байна юм ба, работа личная. Тиихэдэ дулаархада теплицэ бариха хэрэгтэй, а? Тиихэдэ зун болоходо мүнөөхи тэрэ үбһөө хадаха хэрэгтэй. Арай это нэрэ не до романтики нэрэ. Арай. Тиигээд харин тэрэ Европын нэрэ зонууд, а? Это же другие люди. Иигээд харин наран, а? Саһан үгы. Иигээд лэ эндэһээшни иигээд виноград ургажа байна, а? Тиигээд тэрэ виноградаа бажуугаад, вино болгоод уугаад, а? Гитара баряад ошоод, нэгэ басаганай доро балкон дээрэ иигээд дуулаха, а? Хаана тиимэ сүлөөтэй буряадые хараабта? Вот тиимэ итальянец Балкана, пожалуйста, гашаад Италида нэгэ жэл байлгаарайгты. Вот тэрэтнай тиимэ болохо, гитара баряад гүйлгээд ябадаг. Харин гитара барихадатнай түлөөгыетнай хэн абахаб? Романтика дүүрээ тиигээд. Тиимэһээ вот би бэлэг абаха һаа, это мои проблемы вообще. Би свои проблемы решаю заранее. Тиигээд, допустим, би июлиин 16-да түрэһэн үдэр, а? Вот һара урид я запучусь. Значит, бүхы магазинаар гүйгээд, иишэ тиишээ ошоод, яагаад, тиигээд хаана скидкатай, ямар бэлэг хэрэгтэй, бэлэг хуу бодоод табиад, отчёт үгэхэш, а? Вот не дай бог, июлиин 16-да би бэлэггүй үлөө һаа, ши бидэ хоёр нүгөө июлиин 16 болотор хөөрэлдэхэгүйбди. О, вообще проблема. Постоянно бэлэгтэй байдаг. Тиигээд нэгэ удаа, значит, би кафе соо ороод һуушаа һэм, а? Тэрэ мүнөөхи тэрэ запрещённая грамма, тэрэ нэгэ гүрэнүүдые шагнаад, психологинуудые шагнаад, басагадууд, залуухан басагадууд хөөрэлдэнэ. Ну, если он за 6000 букет не подарил, то он никто, а? Буряад хүндэ гээшэтнай. Ага. Базовый минимум, мартын 8-да нэгэ роза. Роскошный максимум, 50 наһанай ойн баярта букет. Базовый минимум. Тиигээд бидэ, ну, хаяа урдажа яагаад, Вайлдберрисээ тэрэ юугээ иигээд, ссылка иигээд. Вообще, минии харахада, хуу нэгэ Вайлдберрисээ үбшэнтэй болоод байна. Вайлдберрисээ зосоон дээрэ түшэгэнэжэ байна. Вообще, хэды саг болооб? Хэды саг болооб? Скажите мне. А? Найман хахад болооб. Нэгэ һамган намда концертын эхиндэ ерээд хэлэнэ, а? Концертнай хэдыдэ дүүрэхэб? Не знаю. Яагааб, юун сагта Вайлдберрис хахадые, Вайлдберрис. Ой, ямар олон зон гээшэб. Аяар найман хахад болошобо, автобуста гээгдэжэ байнаб ердөө. Ой, сайн байна, сайн байна. Аха, Вайлдберрис хахад байна. Ой, энэ ямар улаан шалбар гээшэб. Бүри сайн байна. Сайн байна. Сайн байна, аха. Бидэ гансаараа бэшэ, аха. Энээгүүр нэгэ тэрэ Янжима Спиридоновна гэжэ хүгшэн зайжа ябаагүй гү энээгүүртнай? Үгы гү? Хоо, яа, осолмаа байл даа. Оо, ёо даа. Ёо, яахам даа. Аха, Это Шарбин. Ой, оо, манай хангамар болоо. Зэ, үшөө дахин альгаа ташыт даа. Иигээд 10 минута шаа намда басагамаа хэды мүнгэ үгэхэ болоноб. Аха. За, һая, би одоо тэрэ подружкатаяа ерээб, Янжаматаяа, аха. Тиигээд лэ тэрэмни одоо хаагуурдаа зайжа үгы болошоо бэри бэри, аха. Тиигээд эндэ гараа хадаа юрэдөө бүхы наһанайнгаа хүсэ бүтээжэ байна. Бидэнэй үнинэй дуушан болохоёо һанаатайб. Аха, тиимэһээ гансаараа эндэ одожо зогсоо хадаа дуу дуулашахамни болоно гү? Болоно. Ой, аха. Эй, энэ хүбүүн, аха. Альгаа ташыт баһа. Аха. Энэ хүбүүн баһа хэрэгшэ харыт, бүхы тэрэ тогонол тэндэ һуужа, һуужа, тиихэдэнь та уужа, тэндэ ошоод һуугаад ууха байгаа юм ши. А, үгы, басагамаа шамда ехэ мүнгэ үгэнэ, аха. Аха, шимни тэрэ Бата гэжэ нэрэтэй хүбүүн, тиимэ гү? Пээ, үһэншни гэжэ юрэдөө, юрэдөө. Шимни хэдытэй бэлэйш? 33-тай. Хэдытэй? 33. 33-тай ши юундэ иимэ сабшаһан үһэтэй юм ши? Зэ, шимни намда аккомпанировалаад үгыш даа. Зэ, а, хэдытэй бэ? А, хэды ябадаг гээшэб? Хэлэ даа. Для вас бесплатно. Ой, альгаа ташагты даа. Зэ, тэрэ «Харахам нюдэдэйш» гэжэ дуу мэдэхэ гүш? Харахам нюдэдэйш, харахам гэжэ. Аха, во, молодцы, свет дали, а то хам юртэ хүбүүн гээ бэшэ. Аха, зэ, аха. Аха. Сейчас будут петь. Харахам нюдэдэйш. А, ещё, ага. На полтона ниже, ага. Харахам нюдэдэйш. Үгы, выше, ага, на два тона. Харахам, үгы. Бидэ үшөө уугаагүй байна, тиимэ. Үшөө доогуур. Три тона ниже. Давай. Ниже гэнэ. Ой, бидэнэй айлгаа би юундэ энтэ иимэ сабшаһан үһэтэй юм гээшэб. Тэрэ элдэбын дуушадтай ажалладаг ха юм даа. Аха, тэрэнь дээшээ доошоо, дээшээ доошоо гэжэ иигээд сайгаа юм ааб даа, үһэниинь. Невозможно. Зэ, давай. Аха. Харахам, юм бэ, ля минор, до минор. Аха, хуу даа, хуу. Эсэшээ. Аха, эсэшээ байгаа. Зэ, зэ, наада. Аха, альгаа ташагты, бидэ нэгэ залаар ябажа байна. Аха. Ой, сайн байна. Ай, аха. Зэ. Аха, раз, два. Аха. Аха. Баруун нюдөө иигээд, иишээ эхилэе гэжэ. Аха, зэ. Харахам нюдэдэйш, харахадаа. А, энэ юу, хаанахын юу уунаб даа. Аха, саашань, саашань, аха. Халуухан сэдьхэлһээ үнэхөөрөө хандана мүнөө зүрхэм хоо. Ши минии тархиин заһы. Ой, ямар оройдоо тархиин заһы ши. Ой, энэ Янжама, Янжама Спиридонова. Ой. Ши болииш, болииш. Ой, тархиин заһы ши гэжэ байна. Ямар олон буряад. Тиимэ, тиимэ, би баяншууд байна. Ой. Ой, худа, иишэ тиишээ ябаа юм даа. Ой, яагаад тэрэ мусульманин һүрхэй юм ба? Ничего себе, дуулаад маанаргүйгээр тоглодог гэхэм гэжэ байна. Аха, тиимэ, тиимэ. Аха. Харин мандаа тэрэ бүхы районоор. Это Бурятия, город Улан-Удэ. Тэрэ банкетный залаар намнуулаад. Стендап на бурятском языке. Түмэн хэсэгнүүдээ тэжээлгүүлжэ байна. Аха, тиимэ. Бидэ хоёрые эксплуатирует тэрэ мусульман. Аха, тиимэ, тиимэ. Аха. Ой, яа, харыш, ямар олон зон байна. Ямар олон мэдээжэ хүн. Яа, харыш. Аха. Тэрэ Дугармаа тоже олон бэшэ аа. Хаана байна? Тэрэ Дугармаа, ну-ка, вот он там. А, вот он, да, хаана байна? Ой! Багшын Раднаев, аха, хадуулаар гүйнэл, гүйнэл, харайнал, харайнал. Аха, тэрэ нюурангаа хааршааш тэрэ, аха, бүри, бүри, бүри. Тэрэ бюджетые харааш. Аяар миллиондо клип гэнэ бшуу даа. Бюджет миллион тухай тиимэ гү? 1 200 000. Ай, тэрэ миллион тэрэ Алексей Раднаевта үгы юм бэшэ гү? Үгы даа. 1 119 000 ошоо юм ааб. Тээ, тиигээд һайнаар гүйгөө юм. Аха. Тиимэ, тиимэ, аха, тиихэдээ гүйгөөб даа. Конечно, байгалаа арбан дахин тойрохо юм ааб даа за миллион. Аха, тиимэ, тиимэ, аха. Ой, ямар олон зон гээшэб. Ой, яа, яа, яа. Хараа, бэшэ ааб даа, хатарха болошохо һанааб. Энэмни яагаа гээшэб? Аха. Би тэрэ амар мэндэ һургуулида ябадаг болооб. Хаана байна амар мэндэ, хэй? Амар мэндэ, аха. Ой, болоо, болоо. Энэ хаташан хороолдо яһала хүдэлдэг болонхой. Аха, хаана байна, бодыт, амар мэндэ. А, тэндэ байна, бэрхэнүүд. Ой, мэндэ, амар мэндэ. Аха. Ой, аха. Тээ, тэдэшни ганса тэрэ хатар бэшэ. Аха. Дуу буряад хэлэ заанаха юм, аха. Аха. Тиимэһээшье тэрэ ород хүргэнэ тэдэндэ лэ даа. Жэл бараад байхада тэрэшни уһан буряад болохо. Тиимэ үшөө тэрэ хитад хүргэнэ лэ гээрэй, аха. Үшөө тэрэ кореец хүргэнэ лэ гээрэй тэдэндэ, аха. Аха. Үгы, тэрэ немец хүргэе, хайшан гээд хүргэе. Тоже тиишэ гээрэй. Аха, зэ, болоно. Дружелюбно, аха. Аха, аха, тиимэ, тиимэ. Үшөө хэн байнаб? Аха. Харыш. Хаана? Харыш, энэ Монсойжо 15-най һара шэнги шарайтай. Бодо даа, бодо даа, муха. Пэ, ой, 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 ямар хүбүүн гээшэб, нээрээ 15. Мүнгэнэй үнэр. Яагаад байна гээшэб мүнгэнэй үнэр? Мүнгэнэй тэрэ жалсабан фирма. А, энэмнай тэрэ Бата Баярович что ли? Тиимэ, тиимэ. Ой, ой. Эбэр байгаалиин тэрэ компанитай, а? Аха. Альгаа ташыт даа. Аха. Аха. Ой, ой. За, оо, оо, тиигээд, скромный будь, а? Тиигээд энэ барууншье суглаан, хараш энэ. Яларжайһан, толоржайһан. Аха. А, энэшни хуу мүнгэ һомолоо даа, спонсор, альгаа ташыт даа. Тэрэ лосолоогоомнай хухай, тэрэ лосолоомнай гэжэ хатар хасуурин үзүүр тэрэ улаан мүшэ үлгэдэг гээшэ даа. А, улаан мүшэ шэнги яларжа, шаларжа байха юм. Ямар гоё, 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 аха. Аха. Харин тэрэ Бурятиндамнай баһа болохоор хүбүүд байдаг даа. А, тиимэ даа, тиимэ. Энэ поскромнее, конечно, харыш, тэрэ гоожон намар зүб хараа даа. А, минии һанахада, манай буряадууд алтан бүдүүн одоол шашытай, алтан шүдэтэй байха юм даа. Энэмнай ямар скромнаар һуужа байна юм. Зэ, бодыт даа, бодыт даа, Барис. Барис, Барис. Бодыт даа, бодыт даа, бодыт даа. Ой, яа. Светлана, бодыт даа юрдөө. Ой, яа. Ой, яа, бүри, бүри, бүри. Аха, это. Бидэ үдэр бүхэн ороод лэ, аха, мянган сохоб тэжээбди гэбэ, аха. Аха. Тиигээд нэгэ ямар даа нэгэ үдэр гү даа, аха, пенсионернүүд скидка стопроцентный гээд, это бүри, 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 бүри. Это военная, это военная. Аха. За, хогтой. Ямар бэрхэ буряад гээшэб, а? Энэшни ганса Барис бэшэ, хоромтой ниилээд, а? Хором. Чэ, чэ, чэ. Чэ, тэнэ столһоо орой даа. Мүнгэнэй. А, тиимэ, тиимэ. Хоо, яа. Эндэ тэрэ саагуур, аха, баһа олон танил нюурнууд байна. Тэрэ үндэр томо хадуулга шэнги хүбүүн хаана байнаб даа? Хаана? Хэн? Шэмэд, бодыш даа, но. А? Хаана байна? Шэмэд. Хаана байна? Хаана байна? Концертын босоогоо харангүйгээр Буряад театрай зүжэгшэн гэртээ ябашоо юм аа. Тиигээд ябашоо, бүри, бүри, аха. Эндэ тиигээд, аха, тэрэ Буряадай габьяата зүжэгшэн, аха, Дабацу Юндунова сидит. Ай, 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 харин даа. Аплодисменты, аха. Бодоод юунэ харуулагты даа, но. Харин даа, харин даа. Ой, Буряадай габьяата зүжэгшэн. Аха. Үгы, сэхынь хэлэбэл, тэрэ үгэниинь сайгаад байна, харана гүт даа. Юундэб гэхэдэ, энэ синхронно перевод дээрэ һуудаг хүн. Тэрэ артистнуудай үгөө мартахада, энэ хүнэй үбдэгниинь һалгандаг. Аха, тиимэ, тиимэ, аха. Хоо, яа. Ямар гоё хубсаһатай зон ерээд байна гээшэб. Ой, байна даа, байна даа. Үшөө хэниие харжа ябаа. Тэрэ, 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 тэрэ. Өө, харанхы надаа харагданагүй юм бэшэ даа. Хаана һууна? Харанхы. Ой, сэсэг гү даа. Хаана байна? Тэрэ сэсэг һууна, хаана байна? Нюураа абажа харыш. Аяа, гэрэл үгытэй, гэрэл үгытэй. Харагданагүй нюурни. Өө, харагданагүй юм ши, Таиландаар ябаад харлаад ерээ. Таиландаар ерээд, тиигээд хүлисөө тэбэрбэ. Өө, ямар гоё тоглолто гээшэб. Харанхы угнаа суглараа. Аха, за, би хараа. Үгы, газаа гэжэ, ПСК-гай газаа гэжэ. Одоо нялбахын аргагүй машина дүүрэн. Аха. Аяа, хэды баглаа сэсэгүүдые бэлэглээ гээшэб. Тиимэ, сэсэгнай ухаатай болсон юм байна. Аха, яагаа? Тэрэ ПСК соо тоглолто хэхэдэ, одоо букетнуудые суглуулаад, үглөөдэрэй магазин нээгээ сэсэг. Үгы, тэрэ юу худалдаха юм бэ? Это в Бурятии. Город Улан-Удэ, баран на корове. А, тиижэ нэрлэхэ хэрэгтэй юм. Ой, яа, бай, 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 тэрэ хаана блогернууд һууна гээшэб? Хаана байна? Тэрэ байна. Блогер, аха, бодогты даа. Бодогты даа, блогер. Блогернууд хаана байнабта? Аха, бүхы телефоноо хулшаалта даа. Аха. Ой, байл даа, энэ блогернууднай одоо юу хэдэг зон бэ? Юу хэдэг? Хүнүүд һанахадаа юу хэдэг юм ээ гэдэг. Тэрэ Ласалмаа баһа блогер бэшэ юм гү? Тиимэ, Ласалмаамнай блогер. Тэд гоёор хөөрөөд, амтатайгаар эдеэд, миинээр хусаад ябадаг юм. Тиимэ гэжэ гү? Но тиигээд эдээшни юм блогернууд бэшэ, энэшни буряад блогернууд. Харин тэрэ Тунисинай блогер һууна. Тэрэ, аха, аха. Тиигээд хуу буряад блогер. Ой, буряад блогернууд буянтай блогернууд. Альгаа? Аплодисменты, аха, альгаа ташагты. Аха. Где бурятские блогеры? Мүнөөдэр хуу гоёор буряад хувцастай. Оо, тиимэ, тиимэ, харажал. Тиимэ, аха. Бидэнэй энэ гоё гэгшын хоёр сертификаттай. Баярмаа наашаа гарал даа тэрэ. Баярмаа хаана байнабши? Муха. Баярмаа, оо, ерэбэ тэрэ. Аха. Дэлгүүртэй Баярмаа, этномаркет «Хатан» гэжэ энэ. Хоёр сертификат, аяар 5000. Аяа, аяар 5000. Тээ. Аха. Альгаа ташыт даа. Альгаа ташыт даа. Тайзан дээрэ гарал даа. Аха. Тайзан дээрэ гарал даа. Хэн гоёор хувцалаа гэжэ мүнөө элирүүлгэжэ шадаха. Аха. Буряад хувцастай зон хуу бодогты. А, бодогты даа. А, хэн залхуур нүгөө зорюута хувцаһаа үмдөөд ерээб? Буряад хувцастай зон бодогты. Бодогты даа. Аяа, ямар гоёнууд гээшэб. Оо. Аха, аха, булта наашаа гарагты даа. Булта наашаа. Эндэ гарагты даа, харагты, гарагты даа. Аяа. Аяа, ямар гоё. Ай-яй-яй, аха. Аплодисмент, альгаа шангаар ташыт даа. Гарыт, гарыт. Ай, ямар гоё. Ай, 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 ямар гоё гээшэб. Бүр, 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 бүр. Нээрээ буряад хувцаһамнай ямар гоё гээшэб. Аха. Ай. Зэ. Зэ. Иигээд лэ. Аха. Бидэтнай мүнөө буряад хүниие элирүүлээд лэ, хамаг ёһотой буряад хувцаһан гэжэ элирүүлхэбди, тиихэдэ үшөө хажуутань мүнөө үеын хувцаһан гэжэ элирүүлхэбди. А, тиие, тиие, аха. Аяа. Аха. Зэ. Бишни мүнөө үеын хувцаһан. Би айлгай хэндэ үгэхэбибди? Хэндэ? Энэ хүндэ үгөөгүй һаамни, хутагатай ябаад. Тиимэ, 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 нээрээ. Наашаа гарагты даа. Аха. Наашаа гарагты даа. Аха. Энэмнай иимэ гоё буряад хувцастай утаа баялжа байгаа. Халуудаа үгыл даа. Халуудаа. А, халуудаа, яа, дэмы халуудаа үгыл даа. Дээшээ тайзан дээрэ гарагты, дээшээ гарагты. Аха, дээшээ. Дээшээ тайзан дээрэ гарагты. Аха. Зэ, тиигээд үшөөхэн гоё байна. Ямар. Ай, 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 хуу харгымаар гоё байна. Ну, яа. Аха, бултандань сертификат үгэхөөр гү? Барихаар гү? Үгы гү? Үгы, магазиниинь үгэршэнэ ааб даа. А, зэ, тиихэ үгы, это. Ой, яа, тиихэдэ мүнөө үеын. Ой, эндэ бариша байг байна. Аха, за. Зэ, тиигээд харахадамни, мүнөө үеын хувцаһа гэхэдэ, ха? Аха. Бүрин бүтэн хүниие харюулша. Аха. Тиигээд, ха. Ой, булта гоёнууд. Зэ, ерэгты даа нааша. Вот энэ хуу даруулгатай юутэй, энэ ерэгты нааша. Та ерэгты нааша. Аха. Ямар гоё, ямар гоё. Баглаа сэсэгтэй. Ой, ой. Зэ, тиихэдэ та ерэгты нааша. Аха. Ерэгты, үгы, үһэндөө гоё даруулгатай. Ондоонууд хуу альгаа ташалгаар һуугты тиигээд. Аха. Ерэгты. Аха, бүри, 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 аха. Аха, 400 хүн таниие хараа зато. Аха. Аха. Зэ. Аха. Мүнөө хэниинь дээрэ гээшэб гэжэ. Аха. Хара, хара. Но минии һанахада, энэ хуу үнгэжэ хөөрөөд таараа даа. Тиимэ бэшэ гү? Аха. Тиимэ гү? Аха, үгы, тиимэ, тиимэ, аха. Зэ, тиимэ, энэ хүндэ үгэхэ болоно гү, яаха гү? Тиигэе, тиигэе. Энэ басаганда одоо халуун альга ташалга бэлдэе. Аха, бэлдэе. Аха. За, өөрөө һургагты, хэниинь гоё бэ хоёр зоной. Ой, хэниинь гоё. Да, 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 да. Хо, хо. Аха, ошо даа. Аха, тайзан дээрэ гараа. Сэнхир мүнгэтэйнь гоё байна. Аха, тиимэ, тиимэ. Ой, ямар гоё юм гээшэб. Ой, энэ одоо тайзан дээрэ гараа хадаа бүри, бүри, бүри гоёор алхалха хэрэгтэй бшуу даа. Аха, эндэ хүгжэм бэлдэгты даа. Тэрэ одоо диджей модо шэнги. Аха, бэлдэгты. Аха, яташагты. Аха, аха. Аха, мүнөө алхалха хэрэгтэй. Байна. Аха, зэ. Сэлшэгээ гаргая даа. Аха. Альгаа шангаар ташыт даа, юртөө. Ой, Янжима. Энэ сэбэр басаган тэрэ Ласамада сэсэг баглаа асараа хадаа ошоод бэдэрээд ерэл даа, юртөө. Тиихэ болоо бэзэ даа, хүлеэжэ. Аха, ошоод. Альгаа ташыт. Альгаа ташыт. Тиигээд удангүй тэрэ хороо гэртээ бусахабди, автобуста ябахаяа болишохо. Аха. Зэ, халуун альга ташалга дээрэ ошоод хүлеэгээ. Аха. Ямар гоё юм шүүжэ байна гээшэб. Хоя. Эндэнь үшөө долоон бэлэг байна. Аха, хорхойтогон хүн одоо хабаадахада болоно. Одоо мүнөө гоё наада наадашахабди. Зэ, бидэнэй бэлдэжэ, бэлдэжэ ерээ һэмди. Хаана, хаана гээшэб даа. Байгты, байгты. Үгы, хаангүй болошоо юм бэ, бүри, бүри. Олдогдоногүй даа, бүри, бүри. Хаана хэшшөө гээшэб даа. Аха. Хаана хэшшөө гээшэб даа, бүри, бүри. Эндэмни хараад үгыл даа. Ой, үшөө гараа хэхэ һанаатай. Ой, ой, ой. Бүри, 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 бүри. Зэ, одоо бидэнэй иимэ таабаринуудые бэлдээжэ ерээб. Аха, харюусаһанаа урда тээ. Давай. Гараа үргэхэ хэрэгтэй бшуу даа. Гоё бэлэгүүд, бүри, бүри, бүри. Чё, будем? Тиимэ гү? Гадать, чё? Аха, гараа үргэхэ хэрэгтэй. За, нэн түрүүшын таабари һайн шагнажа абагты. Хасаг тэргэ эмдэржэ, заһагдахаяа болёо. Хасаг тэргэ. Дабацуурин Чиндоржиевна, мэдэхэгүй юм гү? Буряадай габьяата зүжэгшэн. Хасаг тэргэ эмдэржэ, заһагдахаяа болёо. Хасаг тэргэ. Оршуулга хэхэмни гү? Перевод. Ага. Тележка сломалась, и всё, не восстановить. Что не восстановить? А? Үгы даа, юртөө. Зэ. Честь? Үгы. А? Хүгшэрхэ. Үгы. Энэтнай хүн бүхэндэ бии. Шүдэн. Хүн бүхэндэ бии. Шүдэн может быть. Үгы. Юумэнэй бутараад уншадаг ба. Шүдэн. А? Ты вообще правильно сказала. О! Үгы, гараа үргэгты, хэн гээ? Аха, хэлэгты даа, юун бэ? Үгы. Аха, зүб, зүб, альгаа ташагты. Ты вообще сразу сказала. Юртөө нааша сэбэр басаган, аха. Зэ, альгаа шангаар ташыт даа, юртөө. А, шангаар, шангаар, шангаар. Аха, зэ. Түргэн нааша асарыт даа бэлэгые. Түргэн, түргэн. Ээ, ямар гоё бэлэгүүд гээшэб. Аха, энэ одоол малгай, жалсабон. Аха, энэ байна, эзэнтэй можно селфи сделать. Аха, ручка жалсабоной. Аха, энэ байна. Ээ, Тиигээд иимэ гоё амтатай котлетнүүд отсалсаан, аха. Хайлашаагүй машиндаа абаашажа гаргаад орохо юм. Аха. Зэ, ши хэн гэжэ нэрэтэйбши? Мария. Аха, Марина, халуун альга ташалга. Аха. За. За. Хоёрдохи таабари. Баялай адуун баруун хойшоо субаа. Субаа гэхэдэ юун гэнэ? Аха. Поднимайте руки, үүлэн гэхэбди. А? Сказали. Үгы, юун бэ? Утаан бэшэ, эндэ зүб хэлэбэ. Юун бэ? Мүшэн. Мүшэн, зүб, зүб. Аха. Аха, за, бодогты даа. А, бэлэгээ, бэлэгээ, бэлэгээ. Баһа зосоолоной одоол малгай, котлет, үгы, котлет бэшэ. Бууза! Аха, түргэн, түргэн, түргэн. Баярлаа. Аха. За, болоно, болоно. Зэ, аха. Зэ. Гурбадахи таабари. Ехэ азарга 95 шүдэтэй. Аха. Лет? Аха. Үгы, модо яадаг юм бэ? Аха, за, ерэл даа, ерэл даа. Ай, бэрхэ, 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 бэрхэ. Аха. Ай, ямар гоё юм бэ? Аха. Это пила, да? Аха. Буряадаар юун даа, пила? За, дүрбэдэхи таабари. Отолходом оноо гарнагүй, сабшахадам сараа гарнагүй. Юун бэ? Үгы. Отолходом оноо гарнагүй, сабшахадам сараа гарнагүй. Һүүдэр бэшэ. Юун бэ? Гараа үргэжэ байна. Юун бэ? Уһан гэжэ байгаа. А? Уһан, тээ, уһан дээрэ яахада? Мүльһэн. Аха, зүб, зүб. Юун бэ? Аха, хэлүүрнэхэдэ зүб, зүб. Тиигэжэ хэлээб даа. Үгы, Дамсура ерэгты наашаа. Үгы, үгы, та зүб хэлээт, гарагты, гарагты. Буряадай габьяата зүжэгшэн таагаа. Аха. Аха. Габьяата зүжэгшэн. Аха. За, энэ бэлэг. Оёо, мүнөө гоёор чихэртэй. Котлет, үгы, энэ чипчээлкэнүүд, бэрхэ, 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 амтатай чипчээлкэнүүд, аха, зосоолоно. За, аха. За, табадахи таабари. Алтан толи аргагүй халуун, мүнгэн толи мүргүй хүйтэн. Һаран. Аха, бодогты, бодогты, ерэгты. Зүб хэлээ. Аха, ерэгты, ерэгты. Хоть с нашего этого. Аяа, үгы, үгы, хүлисыт даа. Тэрэ нэгэ түрүүн гарашуул даа, а? Аха, түргэн, түргэн. Она же первая сказала. Аяа, ямар баяртай. Бэлэгээ түргэн баригты даа. Аяа, аха. Оо, үдэртэ одоо пельменинүүд, аха. Оо, зэ, аха. Зэ, зургаадахи таабаримни. Ой, ещё есть. Хангирайда саһан ороод, хайлахаяа болёо. Подсказка, Батамнай яагааб? Аха, хэн харюусааб? Это не отвечает. А? Аха, гарагты даа. Оёо, буряад гоё дэгэлээр. Аха. За, ташаа, ташаа. Аа, эндэ юун бэ? Аа, голубцы домашние. Бэрхэ, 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 бэрхэ. Аха. Зэ, болоно, болоно. Зэ, һүүлшын таабари. Оёдолшон бэшэ аад лэ, бүхэли жэлээ зүүнүүдтэй ябадаг. Ёжик. Юун бэ? А? Тэрэ басаган түрүүн үргөө. Юун бэ? Заря. Заря. А? Ёжик. Үгы. Хасуури бэшэ. А чё, Заря неправильно, да? А, зэ, бодыт даа, ерыт даа, Заря, Заря гэжэ. Ерыт даа, наашаа. Нэгэ юм бодоо. Заря, ёжик гээшэ. Аха. Энэ нэгэ һүүлшын таабари байгаа бшуу даа. Альгаа шангаар ташыт даа. Зэ, ой, мама, мама, мама. Ой, я, я в туалет хочу. В туалет хочу. Альгаа шангаар ташыт даа. Баярлаа, баярлаа, баярлаа. Хоёр, тэрэ Янжамаагаа бэдэржэ ошохомни, автобустаа барижа ябахамнай, бэр-бэр, аха. Үшөө дахин альгаа шангаар ташыт даа, бэр-бэр. Ой, ой, ямар гоё бэ. Капитоновна, альгаа шангаар ташыт. Амар мэндэ, һургуулиһаа. Мүнөөдэр энэ гоё һайхан үдэшэ үнгэргэжэ байхадань бидэ ехэ баяртай байнабди, тиигээд энэ баярай бэшэг барюулха һананабди. Тиигээд лэ энэ харгытнай сагаан арюун, бүршэгүй бүреэтэй, дашагүй хэшэгтэй, дүншэгүй тогоотой, хододоо элүүр энхэ, хии моридтой дээгүүр хиидэжэ, хододоо элбэг дэлбэг, үри хүүгэдые иигэжэ буряад хэлэндэ һургажа, буряад ёһо заншалаа саашань дамжуулжа, үри хүүгэднай ургажа ябаһан улаан угааһаатнай буряад хэлэеэ мартангүйгөөр лэ ябаха болтогой, энэмнай бүхы манда, бултадамнай гэртэхинэй дуулдаха болоно шуу даа. Гэртээ хөөрэлдэхэдэмнай буряад хэлэеэ үхибүүд мартахагүй даа гэжэ бидэ хэлэхэ һананабди. Үнэн зүрхэнһөө баярлалаа. Программамнай дууһаагүй. Шэнэ гардероб руу һууяарайгты. Бидэ Ага ошожо зүжэг табяа һэмби. Тайзанай амьсхал гэжэ. Тиигээд ехэ яаруу ушар болоо. Олон хүгжэмүүдые Бата зохёогоо, тиимэ, Батадаа альгаа ташыт. Тиигээд нэгэ дуугые би өөрөө сошгон дундаа бэшэжэ хэлэһэм. Найруулагша байһан гээшэшни тиимэ байна. Мэгдэһэн дундаа үгышье юм хэжэ болохо. Тиимэһээ «Дуранай хүсэл» гэжэ таанарта дуу. Когда приближаю, короче, камера трясётся. Миний туалет ошоходом хэлэжэ байгаагүй, гарахадам хоолой болжо байгаа. Так, у меня 22%, может, сядет батарея, а пока терпит. О, смотрите. чё-то хорошо блестят. А мы вот сбоку сидим. Вот так. У нас барные стойки. Все похлопали. Ну. Та бүхэндэ бултандатнай дара дахин баярлажа байнаб. Иимэ олон зон ерэхэ гэжэ һанаагүйб. Гансаараа иигээд лэ зүжэгээ табиха гэнэ. Гансаараа нэгэ саг гаран юу хэхэ байгаа юм. Да, тут все бурятский стендап идёт. Та бүхэндэ дара дахин баярлажа байнаб. Би. Би. Да, да. Һүрөөдэй һомон гээшэб. Би дүрөөдэй дүлэн гээшэб. Би багаархи амьсгал гээшэб. Это бурятский стендап. Первый бурятский стендап. Залиршагүй наран гээшэб. Салмы Протасовой. Вот она выступает. Гэжэ шээжэд хатан зүжэг дуугардаг байгаа. Хоть один раз в жизни пытала, всех спрашиваю. Сойжин Жамбаловтанай, Сойжин Саян Жамбаловтанай зүжэгэй. Би мүнөөдэр хатан болооб. Би мүнөөдэр ядахын сагтаа могой боложо наадаад. Би мүнөөдэр ядахын сагтаа тэрэ нэгэ модоншье боложо тайзан дээрэ наадаад. Гэбэшье би мүнөөдэр Это Улан-Удэ, кафе «Баран на корове». Баярлаа. Үнэн зүрхэнһөө. амжалтатай, хододоол баяртай, буряад сэдьхэлээ алдангүйгөөр саашаа иигээд буряадууд мандаха болтогой! Всё, все доели. Всё. И уже 9 часов, ровно 3 часа. Так, номерки наши. Кто не доел, ещё сидят и уже. Так, а мы всё съели. Сейчас номерок надо свой найти. Сейчас номерок найдём. Телефон был вообще. Остальные все сидят, типа, ещё кушают, да? Спасибо, спасибо. Все расходятся, подарки дарят. Кто-то кушает ещё. Газаашаа гарахадамнай это. Ну, пошлите, сфотаемся. Кто фотает? У меня эфир идёт. Будем фотаться? Хочешь? Ну, пошли. Телефон вытащи. А шамда байна гү? Телефон. Ты сфотай. Ну, пошли. Хэндэ даа, даём. Тиигээд сфотаемся. Мы пошли фотаться. Я не знаю, если хочешь. Давай, голда. А ты очень тоже. Чё, застеснялись, о? Ну ладно, тебе одеваться идём. Да, очередь ещё занимать надо. Ты тише, да? Очередь, чтобы сфотаться. Ну, пошли. Ты хочешь фотаться? Сейчас я тут поставлю. Мы сейчас сюда придём пофотаться. Пофотались мы. А почему вы не общаетесь? Мандууд буряадаар хөөрэлдэдэг юм даа. Да, ну ладно, пошли. У нас одежда же где-то там. А? До свидания. Спасибо. Ой, здрасте. Привет, Саржена. Ши юундэ гараагүй гээшэб, брат? Я выходила. Жаахан байгаад харагдаа. Так. А, я думал, туда очередь не будет. Подождать его? Ну, пошли, подождём. А что твой? Очереди огромные. Чё-то очереди большие. Очереди большие. Ага, хүйтэндэ. Да, гоё. А, үгы, 2 час болоо. 2 час болоо. Ну, ещё болоо, ещё. Или вы очередьтэ зогсоно гүт? Манда зогсоно гүт? Дууһагша. Не зря, не зря. Ну, манда тут последние же билеты купили. Эндэ? Как бедные. Не, нормально, удобно было. Да, да. А, знаете? Домбохын племянница. Домбохын. Да, да, да. Много, да, даже. Короче, попробуем тут. Спасибо, подписывайтесь. Да. Это уже более современный стиль. Табанда записанный байгаа юм. Спасибо. Между прочим, мой генеральный партнёр нашего большого Но, нет, что-то новое. Эй, нравится им очень. Так, ну, Сагайшиева, юу, интервью уже ханты болгожо эндэ. А, они с микрофонами говорят, мне не слышно. Мы подслушиваем. Так, Китай бэшэ, Улаан-Үдэ, Бурятия. Баһа сэсэг блогер гэжэ. Ага. Такой, да? Так, Сэсэгма абгай. Зубы я у неё сейчас лечу. Эндэ реклама хэжэ байна. А, Агада юун болохо. У неё концерт. Что-то тиижэ мүнөөдэр хараһан, наверное. Нет, байна. YouTube же, а? Пока 13%. Это у вас что за праздник национальных костюмов? Это был бурятский стендап. Первый бурятский стендап. Тиигээд мы это, стоим, короче, ждём, пока все разойдутся, чтобы одежду взять. Но у меня хэды, 13%. Ну, пока подождём. Мы чё, в очереди будем стоять или будем ждать? Если ждать, то давай сядем, может. Окей, давай. Ходишь, а? А мы просто сесть. Там очередь. Убирайте, убирайте. Уже вы. А ещё туда на камеру дорожник. Специально такие пришли, сели. Может, уйдём? Снимай уже. А би ещё ерээд уже жолы, да? А тиижэ хараад снимай жагаалаш. Ой, дура юм, да, би? Ну, они в микрофонах, тиихэдэнь ничего не слышно. Им-то слышно. Это СММщик, наверное. Спонсор гэжэ хөөрэжэ, кажется. Это не якуты, это бурятки. Сейчас моих красивых буряток посмотрите, вот они. Близняшки. Абхазия вас смотрит, спасибо. Мы бурятки, не Якутия. Так, Казахстан, нет, это Россия. Здравствуйте. Боюсь влюбиться. Вот, это хоёр баһа, тут можно влюбиться вот этих. Чё, похожи друг на друга? А так ещё сидят, тэндэ очередь, когда уменьшится, мы не знаем. Ждём. Ждём, пока уменьшится очередь в это, гардероб. Так, Георгий написал: «Я на вас подпишусь». Спасибо. И спасибо за вот эти лайки. Там наверху. А национальная одежда, вот это уже современная, как бы, более не совсем это, не совсем дэгэл. Так, ещё чё? О, спасибо за лайки. Так, опа, здорово. Как оно, какого Мухосранска? Это Мухосранска юунэй. Улан-Удэ называется. Так, Абхазия смотрит, hello. Так, что я? Я вообще не читала. Буузы, мы не позы говорим, а буузы, буряадаар. Так, это у вас что за праздник? Я читала, Китай вам больше идёт, когда на бурятском. Да, я на бурятском лучше разговариваю, чем на русском. Добрый вечер, Женя, Нурике. Спасибо. Я подписался на вас и лайкнул. Спасибо. Так, жаль, не сначала смотрю. А у меня, я сохраню эфир. Можете посмотреть. Бурятка смотрю, бурятка смотрю, все стройные, красивые. Ну, да, в основном, но есть разные. Разные, разные. Так, класс, вот язык красивый у вас, но провокатор, не стыдно, что-то там между собой бурятами. А почему вы не общаетесь на своём? Мы общаемся. Боюсь долго будут смотреть. У нас это бурятский стендап же здесь был. Всё на бурятском. Это все люди, которые понимают на бурятском. Тут, потому что стендап был на бурятском. Тиигээд. А не понимающих, короче, здесь не должно быть. Так. На бурятском будет «Я люблю тебя», будет «Би шамдаа дуратайб». На монгольском маленько по-другому, «Би шамдаа хайратайб», кажется. Я тоже хлопаю. Соседи, наверное, думают, что крыша поехала. Так, столица у вас Улан-Удэ, да? Интересно, но непонятно. А шутки про Цыденова будут? Нет, шуток про Цыденова не было. А про политику сильно вообще не было, можно сказать. Ласалма больше рассказывала о себе, о своём детстве, взрослении, там, студенчество, про семью. А так политических этих не было. Так. Всё, да, бултын. Хан-юрта, Хан-юрта вообще это. Хан на корове, короче, называется. Но большая юрта, да? Или Хан-юрта гэжэ нэрэтэй юм. А, да, Хан-юрта, кажется. Всё, я все эти прочитала, все комментарии. Ну ладно, всем пока. Всем пока. 10% у меня. Ты же моя красивая. Привет из Сибири, вы красотки. Спасибо. Вы это, не забывайте подписаться. Он баран на корове. Кафе так называется. Так, годиков 37. Замужем, двое детей. Когда выйдете в эфир, вы подписались? Ну, я выхожу в эфир, когда еду за рулём, там, когда российские дороги трясутся. Ну, когда у меня нету такого прямо, чтобы какой-то день выходить в эфир. Видите, у меня всё по настроению. Ну, бывает, иногда часто выхожу. Александр рулит, спасибо, лайкнул, написал. А так это. Тун-турун-тутун-тутун. Ой, энэхэн. А, да, Сэсэгма абгай рекламу снимает. Юм даа гэжэ. Он на бурятском шутки шутит. Так, кто там ещё есть? А так би тиимэ һайнаар этих хүнүүдые мэдэдэггүйл даа, артистов всяких я мало знаю. Я сама не музыкальный человек, сильно на концерты даже не хожу. Если меня заставить, хожу. Сейчас мы последние билеты купили, потому что моя подружка захотела, пошли, пошли, говорит, из одноклассников никто не согласился, я пошла. Ну, не зря, понравилось, гоё байгаа. Гоё байгаа. Да. Ну ладно. А неохота это прощаться, когда 18 человек на связи. Так. Там что-то творится до сих пор. Но все поздравляют, там фотаются, гоё байгаа, эгээ тиигээ говорят. Так, вообще не уменьшается. Иишээ ошохо ёһотойбди. Мы в России, в Сибири. Это Республика Бурятия, город Улан-Удэ. Мы не в Китае. А так Ласалма, получается, так-то вообще до 6 лет жила в Китае. Она шэнэхээнская бурятка. Шэнэхээн. Вот они с мужем. Вон Ласалма, муж. Остальных людей, наверное, не знаю. Может быть, одноклассники, не знаю кто. Может, родственники. Привет с Алтая, привет, привет. Если что, у меня это 9% может сесть батарея. А, вот этот мужичок, это хэн юм даа. Да, этот, Батоич, помоги, он возит в Монголию. Туры у него, я знаю. Ну, Инстаграм вроде ведёт. Дальше не знаю. Так. Так, а что вообще там происходит? Привет из Бухара гэнэ. Привет, привет. А всё, концерт закончился. Это, у меня концерт был в прямом эфире. Не концерт, стендап бурятский. Тиигээд все расходятся, а мы ждём. Тут очень много народу. Гардероб, мы ждём. Так, привет, девишка, откуда? С России, Республика Бурятия, город Улан-Удэ. Знаете, озеро Байкал, самое глубокое озеро в мире. Мы вот тут. Так, уменьшается или нет? Ну, на сцене до сих пор люди. Посуду убирают. А тэрэ Салмагай мама. Кажется, она какой-то пранк или что-то снимала с ней давно, давным-давно. Про брови или про что-то. Сегодня я в стоматологии сказала, что вот иду на стендап, говорит, тихо, да мне недавно видела это видео с мамой, в этом косметологии или где, ну, что-то там пранк был над мамой. Я помню. Так, а что там? Привет, привет, девушка. Всё, да? Всё, кто? О, чисто бурятский костюм, смотрите. Это вот настоящий национальный костюм. Женский, кто замужем, вот жилеткой. Видите, ещё на волосах эти всякие. Ну, чисто настоящий костюм был. А у меня уже, у меня просто это такое, просто платье более такое лёгкое, из обычной ткани. А настоящие бурятские дэгэлы, они из торгон, это, ну, ткань, короче, такая. Мама Самара, да? Что-то, что, что? Всё, там на сцене что-то не заканчиваются люди, и мы тоже сидим. Да, замужем, ага. У меня двое детей, муж. Так, сейчас домой надо ехать, домашки делать. Детям. Не детям, с младшим. Его надо проверить, сделал он домашку или нет. Так, не заканчивается, фотается, фотается. Чё, бага болоно? Как будто нет. Как будто здесь и стоят, да? Очередьтэ зогсоһон гү? Ну ладно. Но у меня 5%. О, зато людей, а? Люди есть, но всего 5%. Так, фотается тэрэ Салмагай муж. И гости. А здесь очередь не уменьшается. Удачи тебе, гэнэ, спасибо, можете подписаться. Нет, мы буддисты. Буряты или буддисты, или шаманисты. Так, подружки. Ой, уронила телефон. А так, пока люди не расходятся, ещё не доели, видать. Кушают ещё. Сидят. Так, ещё что? Всё, я все комментарии прочитала. Так, спасибо за цветочки. Это, если отключат, то у меня батарея села. 5%. Так, ещё что рассказать? У меня тут шишка же вылезла. Непонятно, что это такое. Нейдар Шарипов, я люблю вас. Спасибо. А вы откуда смотрите все? Так, 4% у меня. Так, до сих пор идут фотаться. Что-то там желают, видать, такая. Привет, привет из Узбекистана. Привет. Привет. Мы с Улан-Удэ. Республика Бурятия, это в России. Так, где Бишка? Сколько лет? Мне 37. Старенькая. Я давно к стоматологу не ходила, например, у меня куча зубов. Лечу сейчас зубы. Возраст, не, каждый это, полгода надо же показывать зубы, а я не показывала. Так, уменьшилось, как будто там маленько меньше становится. А люди идут, идут фотаться. Так, 4%. Да, как будто туда проходят, да? Ну ладно, всем пока. Всё равно сейчас отключится 3%. Это что за волос? Этот волос куда должен идти? Да, всем пока. Пока-пока. 28 человек. Неохота, конечно, отключаться. Ну, у меня есть портативка, но... Не, у меня ещё портативка есть, но... А? Снимай, жена. Сейчас. Ошохомнай гү там в очереди стоять? О, заряжает ещё. Хаана минии машина, вообще хаана же? Баран на корове, да? Это очень тронит, или у тебя такие худые ноги? Ямар худые. Это так странит или со смехом? Наверное, странит. Ну, мне кажется, вообще это супер худые. Да, давай. Табло надо было. Ничего не видно. А, да? Темно, да? Так, 4%. Чё? Темно, а? Вообще темно гэдэг болошоо, а, эти. Так, мой номерок. А, есть. Как будто это. Аля вся одевается. Вы в очереди, да, так стоите? А, не стоите? А вы не в очереди, а мы в очереди. А мы, я за вами тогда вот. Ой, здравствуйте, я что-то... А ты не узнала? Не узнала, но думаю, ты, не ты. Я. Ты, ты. Ну. Да, да, да. Цвет волос немножко. А так, ну. Так, теперь по очереди. Нашли место, где встретиться. Ну, это, хүйтэн газарта яагаад, хубсаһатай байгаад, у выхода. Теперь одеваемся. Ну, у тебя-то утеплённые ещё колготки. Я их снимаю, просто колготки. Тиигээд татыш? А, в смысле, ямар гү? Жаахан гү? Как будто это эндэмни ябажа шэнги. Юбкын дээрэ колготки. Так, мне... Всё, да, уже? А что, машину не можем согреть? А, да? Не ловит? Далеко, а? Тэ тэрээхэн сонходонь дүтэлөөд байгаа һаа яаха, наверное. Мы же оттуда пришли. Приложение уже купил. А. Подержи. Подержи. Здрасте. О! Пропадает, да? Абдугафорная, не рзи, пишет. Да. Спасибо. Да, всем пока.